Pacific Boss Production presents Cloudy. Trending full Jamaican movie 2024. Starring Sister Petra, Ethic Boss. I'm not going to go any further with you, you know. Oh, it's up there, Chile. You hear me? Up on that steep hill, mi daughter? Yes, it's up there. So I can't go any further with you. You don't have to worry about anything, all right? I make sure send down some money through Western Union for her. You understand me? Daughter, so that, but the hill too steep. The hill is steep, Daddy, but listen to me. I don't want to be late for the airport. You hear me? And what, listen what I'm saying. I send down some money through Western Union for both of you, right? For your upcoming and all of that. Anything at all, she will take care of it because I send down the money to her already. So, all right? Mi daughter, when you gonna come back for me? Don't worry about that. Daddy, I told you that I'm going on a business trip, so I don't know when. They said about 2 weeks. So as soon as they're finished over there, I'll come back. You don't have to worry about anything. So you can't postpone the business trip, mi daughter, mi daughter? Dad, I have done. Can't live a dem place yah, man. What you mean by you can't live? What is wrong with the ghetto? Look how far the house shabby. Hope nuh seh you really want mi fi go stay. That is where you have to stay, Dad, because trust me, I can't postpone this any longer. When you are with me, I have to postpone too many business trip, Daddy, and I can't do that. I don't want to lose my work. Mi daughter, I don't think seh she a go tek care a mi like how yuh tek care a mi. She will. I like the rich life and yuh sending mi up there so, man. Dad, I understand, but you don't hear what I said to you. I said I send some money. I send 500,000 just for 2, for 2 weeks. I send 500,000. Go and give her. Don't worry about. Daughter, I don't care about any money. Jesus Christ, Daddy. You take care of me very well. I know you. And she will. I don't even know her like that, you know. Well, remember that she's the reject daughter, so. Oh my God. You nuh expect that she a go want tek out anger pon me or so? She's not going to take out anger on you. She gwaan glad fi see you, you see. She gwaan hug you and bond you up and take good care of you. Daughter, anything you want to eat, she will provide it 'cause I send the money to her. This feel like you're shipping me away. I am not shipping you away, Daddy. Come on, man. Time is going. I don't have time. Oh, Lord, don't worry yourself, man. I love you. You hear? You can manage your suitcase. Yo, so why you don't follow me go up there? I can't follow you go up there. Listen to me. I have to catch the bus to go to the airport, Daddy. You don't know that. Dad, come on, man. You're being spoiled. Hold this properly. All right, go on. Take your time. You hear? I miss you as well, Daddy. Go on, man. Nothing is gonna happen to you. Mi daughter, mi nuh feel safe. You are safe, Daddy. It is. I never hear that nobody dead down there. It is safe, man. Don't worry yourself. Go on. Later, you hear? All right, mi child. All right. Why? I get rid of you once and for all. Yuh a come talk bout mi fi go up deh wid yuh. Mi fi go up deh so wid yuh? Mi nah go nowhere, 'cause if I go up there wid yuh, maybe Josiah turn yuh back and yuh don't haffi come back wid mi. And mi did waan get rid of yuh long time. So mi nuh see di reason why mi shoulda go up deh wid yuh after mi nuh stupid. Ah, mi know seh she a go turn yuh back because, number one, yuh never give her not even a icy mint fi taste pon her mouth. Eh? Yuh never give her dat when she a grow up. Dog nyam yuh supper now anyhow, because listen to mi, yuh deh a my house. And wah yuh do wid mi inna my house? Mi nuh have no peace. Daddy, yuh know how mi buy my house? Do yuh know how mi buy my house? A dat mi waan fi know. Yuh don't know. Hmm? Mi nuh seh yuh nuh help mi go a school. But when mi deh go a college, yuh did stop. Eh? And mi did haffi work and send miself go a college. Yeah, and now because mi turn business woman, yuh waan come live pon mi and turn ticks inna mi back. Well, I dig yuh out today. Mi tired a yuh. Everything I do fi yuh is a problem. Hmm? Everything yuh want, yuh get everything to yuh comfort. Yuh know how many people would want the opportunity that you have? Good morning, young man. Good morning, sir. How you doing? Yuh know Josiah? Yes, I know her. I know her. Where do she live? She live up that way, that way, that way. Ah, I tired, yuh see, young man. Okay, would you like me to help you? No problem, no problem. Yeah, man. So how long yuh live in this village? I live here over 14 years, you know. So this village is a peaceful place? Very, very peaceful here. Because I don't used to the bugu yaga place, you know, because I'm coming from a very peaceful place, you know. Okay, okay. Yeah, Josiah is mi daughter, you know, and mi other daughter, she wicked, yuh see? She wicked, man. Oh, God. Look pon di heavy suitcase weh di likkle wicked girl have mi a carry up pon di, look how di hill steep. I wonder how yuh carry so come up through, yuh know. I tell her to follow mi go up there because mi not even know di place. Suppose dem rob mi likkle underpants and mi likkle something inna di suitcase. Oh, God. Huh? Yuh nuh haffi do dat to yuh. Oh, God. It heavy fi true. So would you like me to help you go up here? No problem, young man. God bless you, man. Yeah, man. God bless you. Take your time. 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 Anytime I reach when mi deh go inna di town, I go and buy a chip, a new chip, and dash weh dis a one yah. Cause when unu call mi fi get my phone, dat a wah unu nah get. Memba mi tell unu, mi, after mi nuh stupid. Mi plan dis a out from long time. And every minute mi a try get rid a yuh, mi couldn't get rid a yuh. But now you're out of my house, Daddy. Bye-bye. I ain't seeing you again. Mi, I don't even want hear if yuh dead or yuh alive. Mi tired a yuh. Everything mi do fi yuh, you're not grateful. Eh? Oh God, all di Josiah she, mi sorry fi her wid yuh. He's a wicked likkle old man. So much more further, mi son. It's right here so she live, yuh know. Right here. Mighty God. I can't believe it's so much journey a cover. Oh God. Yuh know, a whole heap a walk, man. Josiah! Josiah! Look pon yuh too. Eh? Want come tell mi how fi run my life. Yuh think mi a go pon no business trip? Mi not going nowhere. It's trick mi trick yuh. Yes, man, yuh always a gwaan like yuh too wise, but tell mi now if yuh wise. Yuh over wise. But yuh daughter wiser than yuh. Look at you. I am one step ahead of you, Daddy. Bye-bye! You're not seeing me anymore. Josiah! A who a call mi so early? A Al, a Al. Al? Yeah. I wonder wah Al a come a mi yard so early for, cause him nuh normally come so early. Al! Wah yuh deh do yah so early? Yuh nuh know seh mi not even wake up good. Mi daughter. Is mi daughter? Who is this man yuh carry come a mi yard? Yuh don't remember your father? My father? Yes, it's Jeremiah, mi daughter. Jeremiah? Lord have mercy. Al, weh yuh find Jeremiah from? So guess mi fi follow him, him want, it's heavy, so mi just help him carry it up. Kind of you, but carry him back, carry him go back down so. Daddy, wah yuh come up yah for? Yuh never come a mi yard before. What happened today? Daughter, Petra going over foreign today, right? Yes. So she gone a di airport now. I tell her to follow mi come up here, but she have to rush. Follow yuh come up here where? She seh I should stay with you until she come back next week. No, Daddy, no space nuh deh yah. Daddy, mi yuh really seh yuh deh come tan wid? After so much years, yuh dis deh come a mi yard, but yuh daughter seh yuh fi tan yah. Al, mi know it heavy, but carry him back and see if yuh can go down a di airport go see him daughter, him queen, and give him di suitcase at di wrong address. Tell mi daughter seh I never want come a dis yard yah, yuh know. Yes, mi glad yuh tell him. Tell her, yuh know. Al, yuh don't know dis wicked man. Dis man have never done anything fi mi, not even a sweetie. And him, yuh carry suitcase, but weh yuh gwaan tan? Your father. A mi father, so wah dat have fi do wid mi? She said she send 500,000 through Western Union fi yuh. 500,000? Weh yuh go tan? Who send 500,000? Petra. She said she send 500,000 come here, so true yuh get di money now, yuh nuh bother want mi come in. Eh? Jeremiah, that's a lie. Him know mi last name. Address me as Jeremiah. I am your father. I am not going to say father 'cause I don't own you. It's since when you is mi papa? Listen to mi. Turn back. Mi can't even have no, di right word weh mi want fi tell yuh. Mi can't. Hear what, hear what now? Give mi di 500,000 and mi wi go rent somewhere till she come back next week. Which 500,000? Weh yuh collect? I don't get no money from her. I don't know your daughter name. Mi nuh know wah she name. Mi never hear from her. Her name is Petra. She name Petra, but mi don't know her last name and I've never collect any money from her. I tell her seh I don't want to come here, yuh know, because I know seh In dis ghetto a bare bugu yaga people live yah, yuh know. And I ask yuh before mi come up yah if it's a decent place, and yuh seh yes. Hear how she behaving fi mi child, eh? Is mi daughter dat, yuh know. Hear how she behaving. Unu haffi go fix him, yuh know. We haffi go fix what? I have nothing fi fix. Listen to me. Yuh just have to tek back yuh suitcase and go back weh yuh coming from. Yuh have never done anything for mi, and now yuh come accusing mi dat mi have 500,000 fi yuh. Eh? Yes, I live in the ghetto. What yuh feeling for? I don't have any change on me, right? Change? Give him what yuh have. Give him. I will see you later on. Yeah, thank you fi bring mi come up here, yeah? Yeah, take care. So why yuh tek di suitcase? Where yuh going? I am going inside. Jesus Christ. You think you're gonna take my Al, where yuh going? You think you're gonna take mi daughter 500,000? What yuh mean? And ship mi back? Tek 500,000 and ship yuh back. Take this from mi. Give it to mi. Al, yuh carry destruction come to mi house, but I will. Who yuh calling destruction? No yuh, daddy. No yuh. Who yuh calling destruction? Al, is so yuh treat mi? Remember seh a mi get yuh, yuh know. Yuh get what? Huh? I don't know yuh. I don't know. Well, yuh will see. 2 weeks I'm staying here, whether yuh like it or not. Jesus Christ, is what dis fi mi? Al, yuh see weh yuh create fi mi? After mi and yuh a good bredrin. Yuh a friend, man, but a so it go. Come out of the bed. Eh, eh. Yuh cannot. Listen to mi. Where yuh going with the stick in the bed? Tek it off. Let go of mi stick now, mi child. Yuh cannot go in the bed with yuh stick. I go in the bed when mi deh a my yard with the stick, and it's not gonna be no difference here. Oh, yuh mean it's not going to be no difference here? Listen to me. This is not your home. And moreover, this bedroom is not yours. It's down inna the basement. Yuh a go go when mi pack up di stuff dem. You're joking. Mi joking? You're joking. I don't want yuh lay down on the pillows, yuh know. Which basement yuh talking about? Down weh mi pack up di stuff dem. Mi pack up di old fridge and stuff. That's where you're going. You cannot sleep in here with me. I didn't prepare any place for you. Yuh know dat yuh nuh mek a cuss word in here, yuh know. Cuss word where? Nuh mek a cuss word in here. Listen, yuh waan cuss it at yuh favourite pickney yard. And dat a over Petra yard, not here. When mi deh a my yard, I have a big old queen size bed in mi house. Why yuh never... Look pon dis, dis nuh even qualify fi mi sleep pon. But a true mi cyaan do better. Because yuh cyaan do better. I don't invite yuh here. Yuh need fi go back weh yuh come from. Yuh hear weh mi seh? Yuh nuh see yuh run weh lef yuh. Listen. A run yuh queen run weh lef yuh. Listen to mi. 'Cause yuh nuh want it, 'cause yuh nuh have no manners. Hear weh mi haffi seh. Di reason why mi come in yah so, yuh know, is because mi daughter gi yuh 500,000. Jesus. Yuh understand? She seh she send it through Western Union. Yuh daughter know mi name? She know mi name? Yes, she know dat yuh name Petra. Mi nuh name Petra, and she name Petra. My name is Josiah. Yuh see, yuh don't even know mi name. Mi name Josiah. If yuh inna mi ears every minute, every minute, yuh nuh must a confuse mi. Mi nuh, old man, old man, yuh cannot stay here. Oh, what yuh gonna do? What yuh gonna do? No, are y'all a breed short? Nuh mek a lift up mi hand inna yuh face, yuh know. Jeremiah, lift up yuh hand inna mi, yuh come inna mi yard fi di first time, yuh talking about lift up yuh hand. Listen to mi, Josiah. Yeah, yeah. Oh my God! I never, listen mi. Yuh gone. I never feel so much pain inna mi life. Yuh mek mi nuh even know if, I cyaan even concentrate good. Jesus. Huh? Look here. When mi deh a mi queen yard, yuh know. My God. Yuh understand? Yes. When mi deh a mi queen yard, she provide a maid fi mi. She provide mi. Well, yuh understand? Look here. Well, this is dis roof. Weh yuh see mi deh under dis roof or dis roof or whatsoever yuh call dis place, because mi nuh even know what it is. Yuh understand? Yuh a go be my maid. Who is going to be your maid? Yuh. Yuh. For 2 weeks. But old man. What yuh doing? Jeremiah, yuh mad? Yuh don't call mi Jeremiah. I'm your father. Address mi as daddy. And weh dis old bad brain destructive man come from? Yuh jam mi, oh, yuh jam mi, Jeremiah. A jam yuh really jam mi inna mi own house. number? What is yuh daughter number? Listen to mi. Listen to mi, woman. Because it seems like seh What is yuh daughter number? Yuh turn big woman now, weh yuh can stand up and disgrace and insult yuh father. Ah! When since yuh a mi pupa? It seems like yuh mother never brought yuh up because I wasn't there fi brought yuh up because yuh woulda inna rich life now. Well, yuh understand? I don't have a problem being poor. I never know that it was a crime to be poor. Yuh a blow like yuh a hog. Yuh a blow like yuh a hog. I never know it was a problem being poor. Thiefing bwoy all, yuh know. A after thiefing bwoy all, yuh know. Oh my God. Before mi step foot inna dis district, I see dat likkle thief and yuh look pon him, yuh know seh him a thief di way him walk. Yuh see weh him inna? Full white. Jesus, Jeremiah! When I done, I go and check mi suitcase and see if him tek out anything out there. My God! I have some new stuff in there. Who want anything in your own stupid? Yuh see him out there, all him a look, him nuh have nothing fi seh. Him a pree mi suitcase. Jesus! Nothing more than him slip him hand in deh when mi nah look, when mi a talk to yuh, yuh know. Look here, yuh can't stay here. Yuh cannot stay here. Yuh hear how yuh deh accuse? Yuh know that is a decent man in the village. How yuh mean seh all is a thief? A thief come from dis village and Bugu Yaga. Nothing good nuh come from di ghetto. Okay, Daddy, all right. Enough is enough. Since that yuh know seh it be a thief and Bugu Yaga, wah yuh a do down yah? Wah yuh a do yah? Mi can't do better. Go back where yuh come from. Mi can't do better. Oh, yuh mean seh yuh can't do better? Yuh shoulda never put foot yah. Favorite daughter go a di airport. Yuh nuh see seh yuh favorite daughter don't want yuh? Yuh seh she come part way and send yuh up yah. Because she late fi her flight. It nuh late fi her flight, fi show yuh seh she don't like yuh. Yuh a wicked. Yuh nuh see as yuh come, yuh call di decent young man weh carry yuh suitcase come over thief. Ah, because him want something inna mi suitcase mek him carry it. Mi never ask him to carry it. Come out a mi bed and go down inna di Let mi go. Come out a di bed and go down. Let mi go. No, man, yuh a get too bad, yuh know. Because I want something out a mi suitcase mek him carry it. Yuh see when mi a go inna mi pocket, yuh see how it hide deh pon mi pocket, that's why yuh nuh give mi nothing. Because mi know him rob mi. Alright, him will rob yuh. Yuh fraid a get rob. Well, look yah, yuh come to di right house. Yuh fraid a rob, and yuh fraid a people tek out yuh underpant and everything out a di suitcase, and now yuh a go get rob. So tell yuh what. Listen to mi. Come out. Yuh see him walk wid muscle? So yuh never a thief. So yuh were admiring Al. Al is a admirer. So why yuh mek him tek yuh suitcase, carry yuh come yah? Listen mi, if yuh notice, yuh know, I mek him walk in front because I nuh trust if him come pick mi. My God! Mi and yuh deh discussing, and him stand up deh like a statue all every minute. See him yah, pon di suitcase. See him? Yuh see him a look pon yuh suitcase? I watch him. When yuh deh cuss mi, yuh did have time fi see him deh look pon suitcase? I watch every move him mek. Yuh know seh yuh a disaster. Yuh come yah fi wreck di house, but yuh nah tan yah. Old man, go. Tell mi where's di bathroom, because I don't feel good. Yuh don't feel good? I don't feel good. Come off a di bed. Hurry up. Don't drag mi like dat. Yuh know wah mi a go show yuh inna di basement. Go down deh so and go so. Show mi where di bathroom is. I seh go down deh so and go so. It's right, you're not sleeping. You're not sleeping here. Out. This shall be my bed for 2 weeks until mi daughter come. You're not gonna nyam mi daughter 500,000 like that. Yuh try get a helper, and every day is rice and peas mi eat. So yuh better mek sure seh yuh go a di market today. Yuh and Al look like one thief. Weh di bathroom deh? Gwaan anyweh yuh waan go, sir. Gwaan anyweh. Yuh and Al is one piece a thief. A what kind a problem is a come now? Why? I tell yuh. Yuh tell mi nuh seh so di man wicked, bredda. Wicked man, bredda. Have yuh pickney. Eh? And yuh not even tek care a him. And now yuh follow yuh go up deh by yuh woman deh. Yuh woman should text and, some woman text and lick mi. Eh? Wicked man, have yuh pickney and yuh tek care a it and yuh turn up a people dem door. Eh? And yuh gi mi, yuh help mi dem fi carry suitcase fi yuh. It nuh sound good. Yuh fi tek care a yuh pickney, get yuh pickney tek care right. Eh? Suppose mi go deh so dat woman text and lick mi down dis morning. Eh? Eh? What a wicked set a man. Have yuh pickney and tek care right. God help yuh. I tell yuh. What a wicked set a, what a wicked man, bredda. Eh? Sure. So mi nuh know what kind a cross is dis a come tek mi. What kinda crosses man dis a, man? Mi nuh know weh dis man come from outta nowhere. Waan come spoil mi day. But devil, yuh send dis old crosses man come yah fi test mi, but memba seh mi a go overcome dis a test yah. Memba mi tell yuh, cause him haffi come outta mi yard. Him haffi go back weh him a come from. Chai, tell mi something, right? Who yuh calling crosses? No, yuh. Who yuh calling crosses? Eh? Yuh don't have any respect for yuh father? Tek yuh hand. Huh? Weh yuh tek? Yuh don't have any respect for yuh father? Have respect fi who? Tek up mi suitcase, please. Tek up which suitcase? Weh yuh think? What is wrong with your hand? Mi hand a hurt mi from mi come up di hill, mi child. So tell mi something. Before yuh see Hal, who was carrying the suitcase? That's what I am saying. When I was come up pon di hill wid di suitcase, when yuh was coming pon di hill? Yes! That's proper English. That's proper English. Ah! Mek mi tell yuh something. Ah, ah. Yuh hear mi seh not to put di stick on di bed? Yuh hear mi? Yuh hear mi seh not to put di stick on di bed? Thank yuh, mi child. So tell mi something, why yuh opening di suitcase and yuh going back today? Why yuh opening di suitcase? I said I'm going to stay here for 2 weeks until mi daughter come back, right? I'm just going in mi bag to check if Al tek out anything out of mi bag. Fi see if Al tek out anything. This is mi water. Yuh see Al tek out anything out of yuh bag, sir? Carry mi own a water because I don't drink tank water, yuh know. And I know it's my, a must that yuh have here. That is what I have. Tank water mi have down yah. A tank water, it never kill mi, and yuh nah stay here, so yuh nah go drink it. Mi likkle whites. Yuh likkle whites? Why yuh taking out all a dem something deh? Mi seh I know, yuh know. Yuh know what? Weh di other pair a socks deh? Which other pair of socks? I know seh Al thief di socks, yuh know, because I see when him push him hand inna di suitcase, yuh know, man. My God! Jeremiah, yuh mad? Jesus Christ! Jeremiah, yuh mad? Yuh see when Al push him hand inna di suit? Mi tell mi daughter seh mi know seh dem village people yah a thief, yuh know, man. Look how di man thief mi diamond socks. Yeah, but here, yeah. Mighty God! My God, when yuh out and yuh see Al thief yuh, mi daughter, listen, I want yuh to follow mi go down a Al yard later on. For what reason? So mi can get my favorite socks. It expensive, yuh know. And look, why yuh never tek di football socks yah? Tek which football socks? Him tek mi diamonds. Look here. But he don't want it. Made in Europe. Made in Europe. What does it mean? Why make sure yuh haffi tek dis? So look here, so what's wrong if it made in Europe or whatever? But nobody nuh thief it, it's your mind. You have Alzheimer's or dementia? But why yuh going di suitcase though fi tell lie pon di young man? Daughter, why yuh follow mi go down a Al yard? I'm not going anywhere because nobody thief out anything. Let mi check mi kerchief. Check your kerchief. Two, three, no, man. Five, six, seven. I know that that boy is a thief from I see him as a thief, man. I don't know why I give di suitcase and him a just jack it by himself. Lord have mercy. Oh my God. I can't believe seh that young man weh talk so aristo like him come from a aristo family is a big old thief. I can't believe that. Oh my God. Jeremiah. That's why yuh can't look pon people and just seh dem is a good person, yuh know. Mi glad yuh know. I never know seh di man woulda tek one pair a di sock. I am glad yuh say that, yuh know, Father. Mi glad yuh see so, because yuh know why? Look at how yuh look. Yuh see how yuh dress and how yuh look? And what yuh do? Calling people thief, and look at your behavior. Eh? Mi a know so yuh can't, no. Why should I pull it? Hear what? Pass a cup for mi. Pass cup where? What yuh gonna do? Mi daughter, mi can't function right without mi whites. Just pass a cup gi mi, man. I can't believe seh Al really thief one a mi diamond socks dem. Look here. I can't believe that, man. Because a plastic cup mi have here. Those are what mi use. Mi can't afford glass cup. Sure. But here yuh now. Mi need yuh fi call yuh daughter. Yuh hear what mi seh? Because yuh nah stay here. And mi haffi find a way fi get rid a yuh. Because look at all di things that yuh do. Look how yuh deh accuse Al. Look how that young man talk so aristo. And just a pair a mi socks di man thief. If he have much mi woulda give him, yuh know. But him don't want it, yuh don't see him dress. Yuh don't see him look nice. Yuh nuh see him dress. Is so dem dress, but deep down in dem, dem is a thief. Most High God. Later on, oh my God. A go disgrace him, yuh see. Go down a him yard, go disgrace him. Yuh know where him live? Yuh a go carry mi deh. Mi don't carry yuh go deh. So dat mean seh yuh up hold wid di thief weh thief mi diamond socks. If yuh nuh carry mi down deh fi mi disgrace him, yuh up hold wid it. Tek dis in front a mi. Who yuh talking to? Who yuh talking to? And by the way, I didn't hear yuh flush the toilet, yuh know. I didn't hear yuh flush the toilet. What yuh going there for? That's what I'm coming to. That's what yuh coming to. I tell yuh dat mi hand nuh so strong enough fi bring down di flusher. So, oh! Yuh can go ahead for mi and flush it. Mi must go ahead and flush what? When I'm at home, is di maid do dat, yuh know. Which maid? And I tell yuh dat yuh is going to be my maid for di 2 week. Go ahead and flush di bathroom. Look here. Jesus have mercy, God. I can see the rum is talking. This is not you. Because a normal man wouldn't be talking like this. Dat Hal thief mi favorite diamond socks. Oh my God! The rum is talking. Daughter, just go and go flush it and come back now, man. I can't tek di bag a nice inna mi head, yuh know. Huh? Look how far mi daughter went to travel, she carry di socks come gi mi. And dat thiefing Hal go inna mi suitcase. Just a likkle minute. Imagine if mi did have him deh fi 1 hour, him a thief out everything. So, di devil send yuh here to come and disgrace mi? Is that what di devil do? Send yuh here to come and disgrace? I have never hear anybody in the village behaving like this. And yuh leave from wherever yuh come from, 'cause I don't know where yuh pop from. And come here talking about thief and all of this and making bare noise over mi yard. Talk about stupid diamond socks. Mi daughter, when yuh go to di supermarket, let mi get dis ting clear. When yuh go to di supermarket today, right? Out a di 500,000 weh mi daughter give yuh, I want yuh to buy mutton, oxtail, piece a beef, and some fish. I eat rock snapper, right? So, buy dat out a di 500,000, and yuh can buy likkle crackers and so, because I eat those ting, and buy a pack of Horlicks, right? That's what I normally drink. Oh my God. Out of $500,000 weh yuh daughter send to Western Union to yuh for di 2 week. And she don't know my name. Oh, yuh mean dat she don't know yuh name? Your daughter don't know mi name. And your daughter send 500,000. Listen to mi. Mi seh yuh need fi come out a dis house. And yuh need, gi mi these tings. Yuh see dem something yah? Tek dem off a di bed and come out. Leave dem alone. Yuh nuh see seh yuh mad like yuh mad daughter? Yuh nuh see seh two a unu mad? Yuh nah tan yah, yuh know. Yuh, weh yuh ugly face to now. I get. Yuh nah stay here, yuh know, old man. Listen mi. Yuh see dis? Dis is what give mi energy, and dis is what weh focus, mek mi focus, right? Well, listen. Now mi get weh yuh a try fi seh. Yuh see, from mi drink it, yuh see I start get back mi knowledge. I get what yuh saying, mi child. Right? Di 500,000 weh mi daughter give yuh, I just a get fi understand seh yuh seh dat is fi mi rent fi di 2 week. Right? So, yuh need a extra money now to buy food fi mi. Mi get it. No problem. No problem. No problem, mi child. Oh my God. Oh my God. What is this? No problem. I understand now. Where yuh get so much money from? I seh, where yuh get so much money from? Oh my. Listen to mi. Put away dis money and just go home a yuh yard. Dis is 250,000. $250,000? Just buy what yuh can keep di change when yuh buy whatsoever. I can keep di change. Just buy what I tell yuh to buy and keep di change, right? Buy what I tell yuh to buy. Where yuh get dis money from? And keep di change. Where yuh get dis money from? Where yuh get all a dis money from? Yuh don't know dat yuh father is rich? I don't know if yuh rich. Is di only poor one I have, yuh know. Yuh nuh shame. Yuh nuh shame. Yuh nuh shame. Yuh nuh shame. Eh? The reason why yuh help mi. Listen me. Yuh help mi. The reason why I don't help you, because of your attitude and you come from the ghetto. Hear how you behaving. My daughter would never stoop to that level. What you stoop yourself to, you know. I don't need your money. I don't need your stupid dirty money. You're right. I don't need your filthy money. You're right. The money buy it, it a burn you. Burn me. It a burn you. Ah. Look here, yuh come talk about true mi. Listen me. I see that you have a conscience. You cannot take this money from me. Fire on it. Because the 500,000 weh you get, you seh mi daughter nuh give you nothing. But mi understand. Conscience a bite you, seh you can't take this. I understand, mi child. Just when you go to the supermarket, just buy what I said you to. Well, listen to me. I have to clear this with you. You ever help mi? Mi hear yuh a talk about because mi come from the ghetto, you couldn't help me. I never help you. Yes, because, right? I'm from the ghetto. Yes, you never know seh mi mama come from the ghetto. Yes, but what? So why you deh with her? Why you sleep with her for? What I am saying, right, is she push up herself on me. She push up herself on you? Yes, on me. Because she know mi have money. I know that you was going to come out to this, you know, that's why I don't look on you, you know. Thank you. Right? Thank you. So, alright, you know seh a this mi a go come out to. What you a do inna mi bed? What you a do inna the ghetto bed? It's piece a punch upon this. It's piece a punch upon the bed. So what you a do inna it? Let me call mi. What you a do inna it? You feel how the pillow dem tough. Come out of the bed and go on in your prestige bed. But the person you have called is unavailable. Please leave. What is the problem? I want to call mi daughter because mi nuh think mi can stay here fi 2 week. You cannot stay here. Unavailable. Please leave a message after the tone. Yeah. Your golden daughter. Oh, she nah answer her phone. I'm sorry, but the person you So how your golden daughter nah answer her phone? Oh, it look like seh true she in the plane, she put her phone on aeroplane mode. She put it on aeroplane mode. Yeah, she put the phone on aeroplane. So as soon as she land, I know that she will buy a chip overseas and call me. You're not even I tell her, I'm gonna tell her to send another money come so I can book a hotel. I can't stay in this place. Oh my God. Look, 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 look at the condition. Look at which condition? Why you put up this here so for now? Huh? It's bothering you? I put up my curtain for my reason. So why it is bothering you? This is not I can't stay here. Mi glad you see. Is this a smart TV? If this is a smart TV, Yes. Your eye blind? Yes, it is a smart TV. So what? Why it so small? Oh, yeah. Why it so, I don't use to small TV like this, you know. It's small. Oh my God. We have a big old TV on the wall. I can't stay here. Thank you very much. You know what? Stay here. If I never, if this is the first thing I ever hear you say, what sound good and look good. You can't tan ya. Why you turning over my cushions? Why you, it's my goddaughter give them to me. Why you turning them over? Chantel give it to me. I'm just looking if the pillow dem clean. If the pillow dem clean? No man, you're getting out of hand, old man. If Chantel buy them the other day for me Christmas, what you a smell them for? What you a smell them for? Mi seh, why you smelling them? Give me this. You nah drink no more in here. This is a house of prayer. Give it to me. Give this to me. This is a house of prayer. Mi don't want you drink nothing. Don't make mi have any problem. What you a go do with it? What you a go do with this? All right. Why you move this from her? This is a house of prayer. You hear me? Mi don't want no more alcohol drinking here. You listen. My child, you know, I have something to do. I'm going outside. I have more than what to do, more than to deal with you. Please, my daughter. You're straight problem, but you better make sure when I come back in here, you pack up every one of your garbage. Because I'll be throwing What you calling, Jack? What you calling Your garbage that you have in the suitcase that you say I'll thief. Your stupid garbage dem. You better make sure when I come back inside here, And you better you are going out. Listen to me. You better make sure seh when you come back from the supermarket, you take me to that thiefing boy Hal yard. Because it nah go end well when time mi visit him later on. Okay, bad man Jeremiah. We will see about that. I bet you today you're coming out of here. I bet yuh. Dem pickney yah nowadays, dem nuh have no respect fi dem elder, yuh know. Hear how she behaving. Like a some palace she in, eh? Watch yah. Not even a good paint she can paint di place inna mek mi feel at home. Huh? Jesus Christ, man. Mighty God. Mighty God. Dem pickney yah nowadays nuh have no respect fi dem elder. Imagine she get 500,000 and she still waan dig out weh inna mi pocket. Eh? A so when dem come from di ghetto, dem just licky, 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 yuh know. Eh? Mighty God. She touch di money and I see she throw it down pon di bed, yuh know. Cause know seh a fire she touch, yuh know. She couldn't tek it. Her conscience woulda kill her. Mighty God. Huh. And I waan see dat thief in hall later. Because when mi done wid him, I gwaan nasty him up in front a everybody when mi go a him yard. Him think it done. Huh. My God, unu get big, eh, man. Yuh know seh when mi come here, unu a one baby, yuh know. Look how unu grow up. Unu grandmother really a tek care a unu. Go call unu grandma and tell him seh Petra deh a wait pon her. Mek her look fi her. Gwaan. Hurry up, mi pickney. Grandma, Grandma. Petra here. Petra here. A wah breeze blow yuh yah? God Almighty, a long time mi nuh see yuh. Jesus Christ, Mother Dan. Hey, a long time mi nuh see yuh. Eh? Missus, mi feel so good. Sit down, sit down, sit down. Thank you. Sit down. Oh God. Unu sit down, unu sit down, man. Sit down somewhere. Another one mek yuh deh come. Awa, awa. Mi inna di area, guess mi waan. Mi come check mi sister. Mi nuh know if yuh know seh mi father a one pickney up deh so, so mi come look fi her. So a dat mek mi reach down yah, yuh know. Oh. Mi carry di likkle wicked man go up deh. So yuh nuh hear all a wah di man a do to mi? No, yuh fi tell mi. Well, mek mi tell yuh wah di man deh do. Mi nah no peace a mi yard. Di man live deh and mi gi di man everything. And di man cuss mi like a dog. Yuh see all di helper? Mi hear seh sometime when di helper look at di food gi mi, yuh know, him throw it back gi her, yuh know, seh a nuh dat him want, yuh know. And then through him diabetic and so, so yuh know seh dem haffi eat a certain way. And mi seh, why him go along wid yuh? Seh when mi a go out go a work, di man a come tell mi seh mi nuh fi go a work because him want mi fi stay deh, yuh know, fi tek care a him. But him nuh easy. Him nuh easy. A dat mi deh tell yuh. A hell fi get him out. And yuh know from when mi did waan come ship him down yah, gi him daughter? Di Josiah she. What, a di Josiah is okay. Oh, mi, I don't know what. Yuh nuh go deh? What mi deh go do? Then if mi go deh now wid him, Josiah nuh done turn him. Memba seh him never gi Josiah nothing, yuh know. Yuh nuh memba seh him didn't own her. My God. Him nuh gi her nothing at all from di day she born. So mi tell him and seh, nah, mi deh poke di man, tell him seh fi go down, di man, but him nuh waan go up deh, cause through a ghetto unu live. Di man nuh waan go up deh. It nuh easy. Him seh, a be a riff-raff live a ghetto. A shame him shame. Shame him shame. Must. And then look at di pickney. Yuh can imagine? And now, but yuh nuh easy neither, yuh know. Wid what? Yuh can go dash him from. Then what mi fi do and mi waan likkle freedom? Mi waan go out, go tek care a myself and something. Mi waan go a spa and sitten, yuh know. One idea mi plan fi all carry yuh go deh. But mi, look at But mi wi call yuh or something. But then go on, go, yeah, what a gwaan up deh now? And mi fi tell yuh, him must a torture her up deh. Yeah, yeah, but then Jesus Christ. Mi seh when mi deh come, di man a come tell mi seh, no, mi nuh waan go up on di hill, and deh tell mi bout how him can manage suitcase. Eh? And when di man chang and hearty, and a, what day, yuh know, when mi a drive di car, di man tan up inna di road, yuh know, and seh mi nah come out, yuh know, and lie down inna di road before di vehicle, mi couldn't drive it. Then yuh know, must be old and shaky now. What part a him shaky? No, him look good. Him look very good. So yuh nuh tek care a him then? Of course. Then mi give di man everything to him comfort. Yuh know what mi haffi tell di likkle wicked man fi mek him man lef? Tell him seh mi send 500,000 fi tek care a him fi 2 week, cause mi deh go a foreign. Nothing nuh go so, cause mi have mi own business, as yuh know. Yeah. And him guess more him believe it. So maybe I think him think seh di 500,000 deh wid my sister. When mi don't tek 500,000 give my sister. But yuh know, fi tek care a mi, then mi nuh haffi trick him. If him deh use him head all along. It's like allergy. Yeah, God, mi long fi see yuh. Yes. Mi couldn't come look fi yuh neither, yuh know, because yuh too busy. busy and deh busy tek care a him as well. Him nuh waan mi do nothing and him nuh waan mi go nowhere. And him nuh appreciate it. Appreciate what? Suppose yuh hear di man style mi when him ready. All right before mi friend dem, him disgrace mi, yuh know. But I get rid a him once and for all. Mi just glad mi come see and all a dat. Mi long fi lie down inna yuh arms and seh, yuh nuh memba seh a yuh did grow mi when mi mother gone a foreign? Hey! Lord, mi so grateful. Mi deh a tek it easy. I know yuh go tek up responsibility a Pupa. And Pupa nuh, eh? All ungrateful man. Mi can imagine why him up deh, how him a pop off her neck up deh. Because him nuh grateful fi nothing at all weh yuh do fi him. Mi just glad fi see and all a dat, and mi just come fi tell yuh seh mi waan carry yuh out one a di day, yuh hear? Mi and yuh waan go a spa, Mystic Mountain and dem place deh go live lavish. Because mi nuh have no burden again. No. Lord have mercy. Your grandchildren, dem one get so big, yuh tek good care a dem, man. Yes, man. Dem grow and all a dat. Yes, beautiful children. Why yuh always do a good job, though. Yes. Yuh know how yuh always tek care a people pickney and tek care a people and all a dem something. God a go bless yuh, yuh know. Man, di goodness a yuh heart. Mi a tell yuh, and look how yuh look rosy inna yuh age. Thank you. I'm so proud a yuh. Mi nuh know weh dis man come from. Eh? Di man don't even know how mi eat and drink from mi a pickney. Him nuh know nothing bout mi. And him come a mi yard and waan come stress mi out. And come a drink inna mi house. And mi house is a house a prayer. And dis man waan come stir up mi place. Mi nuh know what kinda test dis a mi a go through, yuh know, man. Mi nuh know what kinda test. Mi cyaan keep da man deh a mi yard. Di man never do nothing fi mi. Mi nuh see how mi can mek di man tan deh. No, sir. Mi cyaan manage dis at all. God, mi know seh dis a one test fi mi still, yuh know. Mi know a one big test dis. Di man dis come outta nowhere and come a rule mi house. Yuh know seh, but mi should never act up pon him so either. Cause mi seh mi name Christian. So mi shoulda never deh deal wid him so neither. But a so it go, yuh know. A so it go sometime. Di first ting come to yuh when tings a happen a anger. A nuh all di time anger work. Petra? Always a mix up yuh name, yuh know. I can call yuh Petra? Don't call mi any Petra, sir. Mi name Josiah. Instead of calling yuh Josiah, why I cyaan call yuh Petra? Because I am not Petra. Sir, weh yuh come, weh yuh a follow mi go? Weh yuh a follow mi go? Child, mi daughter. I try call Petra and di phone just ringing, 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 and I don't know if she reach overseas safe, mi child. That is not my business. That is not my business. I don't want to get between you and your daughter, your favorite daughter. Yuh understand wah mi a seh? Mi don't business if di phone waan ring or di phone don't waan ring. Yuh understand? By di way, how yuh reach yah so? Dat a one. So how yuh deh and yuh mek di place bush up so? Yuh don't have a likkle husband? No, mi don't have any husband. And what is that to you? No, but yuh cyaan live like dis, man. Look, a so mi waan mi yard tan. How di place stay. A so mi waan mi yard tan. A dat yuh come yah for? Be di man inna dis a yard. Why yuh waan be cut out di place fi yuh, yuh know? Why yuh want to be di man inna di yard? Yuh nuh tell mi seh yuh just, yuh not even done stay fi di 2 weeks. Yuh want to go a hotel. I was inside, mi child, right? And I was thinking, yuh know. I never get fi spend enough time wid yuh, yuh know, through mi have mi likkle business and so, and I never get fi give yuh anything. So I was thinking of staying here a likkle while longer wid yuh. Instead of, Why? I don't know, it just come to mi seh, a better mi just stay yah instead of go back home wid Petra. Why yuh want to stay here? Yuh understand? Yuh don't do anything fi mi. Yuh never, have yuh ever give mi mother a penny fi buy a bokkle a feeding fi mi? Yes, mi child, I used to give yuh mother money to buy Pampers fi yuh. Mi mother never tell mi dat. Well, True we get off on di wrong foot, yuh know dat she gonna poison yuh mind from mi and tell yuh all type of stuff, but I was there and I help yuh mother out a little until she start act up like how yuh act up now. Mi mind just change and mi nuh look back. It a come like mi just throw stone behind mi. Yuh understand? My mother weh gwaan tell mi lie? Yes. Seh yuh, my mother never don't tell mi no lie. Yuh know my mother seh yuh never give her nothing. Listen mi. Nothing. And yuh remember dat yuh seh, yuh cuss mi not too long and tell mi seh that's di reason why yuh don't like mi, because mi poor. Yes, because yuh flare up on mi, so I have to put yuh back in yuh place. That is not the way to do it. Aren't you an elder? That is the way I see fit to do it, right? So, I was inside and I sit down to miself and decide seh, a better yuh mek mi stay a di yard and mi gwaan help out. Just fi mek up fi di time when mi miss out a yuh life, right? How you going to do that? Do you know how old I am? It don't matter. I am 56 years old. Listen to mi. It don't matter, yuh could be even 80. As long as I put down mi foot and seh, mek mi tek a stand now and be there fi yuh, yuh should be grateful because yuh seh yuh is a Christian, right? And Christian will go through whole heap of tests. Yuh understand what I'm saying? Yes. So, yuh have to seh, I am the biggest test now that come in yuh life. Oh my God. And God is gonna see how yuh work through this test so yuh can turn it into a testimony. I understand. So you planned everything very well when you were down by the house. No. Eh? I was just there thinking. Yuh understand? Well, all right, I don't blame you. Yes, I know it's a test, and I'm not saying that it's not God putting me through this test. He's putting me through it for a reason. And I don't seh no, but mi nuh want yuh fi come gwaan like seh, because di test fall wid yuh, yuh expect seh everything a go flow di way yuh expect it, yuh know. No, I don't. 'Cause that's how yuh deh behave. Flow the way, but at least I know that I'm gonna be here with you and you're gonna take care of me. Oh, so you want a babysitter? No, I'm gonna take care of you also. How can you take care of me when you're walking with a walking stick, sir? How yuh a go take care of me? I will do a little thing around the house. What? Man. What? Yuh think seh because yuh come here with yuh two likkle change dem, everything is going to be all right? Listen to me, my daughter. We can talk and yuh don't have to talk with anger. It's to how yuh mek mi feel from mi a pickney, sir. Yuh don't have to talk with anger. What is wrong with you? Yuh feel sick? It's mi allergy coming on mi. Oh. Mi child, what I'm kind of worried though, because I'm calling Petra phone and I'm not getting it. Yuh understand? Yuh don't need to worry about her. She nuh big woman. I don't know if Petra have a writ against mi, yuh know, because we never really get along, yuh know. What yuh mean by unu never get along? And you were telling me how your precious queen. Yes, because I want things to look pretty. I know that I'm not a really a man weh yuh can really deal with and put up with, yuh know. But when I come here, I see that a mi, yuh is the splitting image of mi, right? I give myself trouble and I see that you're not gonna tolerate that. So I know that you is really mi child. Petra is very soft, yuh know, so I will do everything and she sup it. But I see that mi meet mi match. Yuh understand? I meet mi match. Daddy, well, at least you know what? Yes. You know what? Oh my God, I like that. Where this rooster come from? Yuh nuh hear mi? Come out of the yard with the noise. Yuh don't see mi and mi daughter here reasoning. Come out of the, come out of the yard with the noise. Put in on, man. Sure. Dem annoying, yuh see? Yes, I saw yuh go. I keep dem in the yard. They are my company, yuh know. But Daddy, I can't believe that you really say that. You're miserable. Yes, man. I meet mi match, man. You meet your match, so that means yuh did a gwaan bad with Petra. Boy. You did a deal with her case. But I really want to get her so I can talk to her, yuh know, because What you going to do? You show mi a different side that you can't just come do any and anything and people fi accept it. I should appreciate what people do for mi, right? Yes, Daddy. Yes, Daddy. And I know that probably Petra have mi up for that too, yuh know, because I didn't tell her thanks or anything, yuh know. What? That's not good enough, yuh know, Daddy. And she do a lot for mi. Oh my God. Daddy, let mi teach yuh something in life. Yuh see mi, I might be poor and all a dem things deh. But yuh see, when it comes down to people doing things for me, if I even was going to the bush and I saw a young person passing and I asked dem to chop a piece of wood for me or tell dem to carry it or whatever, I appreciate dem because you know what, they don't have to do it. That's true. If it's even a young baby nowadays, you know, Daddy, if a young baby will just born and they are ungrateful. That's very true. You understand me? So, and you hardly find people that is grateful for what people have done for them. That's true. And I believe that you should try and get your daughter and apologize. Yes, but because that is not nice when people do things for you and you behave as if you don't regard what they do. I don't see it, or I don't care, or you have to do it. No, you don't deal with things like that, Daddy. Child, I am trying to get her, but I'm not getting her phone. I only hope she call mi so I can explain, right? Yes, but Daddy, you also come inna mi yard wrong too, you know, the way how you were so aggressive and the way how you talk about Al and all that. You can't have those kind of behavior in you. You have to, you're a mature man. You have more experience than us. Yes, mi child, I understand, you know, you need to be but I still miss a pair of socks. You understand? So I just seh I'll take it because a him I see wi help mi to carry the suitcase. So, Daddy. Unless I ask him and him seh it's not him, and sometimes a dem and dem still not admit it. You understand? Daddy, the man, the young man could not admit it because remember that he helped you with the bag to come up, and you said you were watching him walk before you because you didn't know where you were going. So you cannot say it's him thief your socks. Maybe Petra never pack it in the suitcase. That's true too, mi child. Daddy, are you a Christian? Really get up and judge. No, I'm not a Christian. You're not a Christian, no. Daddy. But I know that you will show me the way as long as I'm here. Yes, Daddy. And the first thing you need to do is confess your sins and repent and beg the Lord to forgive you of all your sins. And I believe that if you see people where you hurt and say things to, weh hurt their feelings, you need to apologize as well, because that is what is wrong with many of us as believers. We hurt people and we see them and we say, "All right, we repent of it," but yet still we don't tell them that we are sorry for what we have done. That's very true, mi child. Where you going? Daddy, I forgive you. Mi child. What? Can you forgive mi fi all a the years I missed out in your life and I wasn't there to help your mother? You understand? And I'm very sorry I call you the reject daughter. Please, can you find it in your heart to forgive me? I will. And you mean it from the bottom of your heart, and you're not just saying it through a man my knees and dirtying up my pants. I can wash it, man. No worry. Daddy, yes, I forgive you. I forgive you. All right, mi daughter. You tip down pon the gravel, Daddy. Oh, God. Daddy. Mi forgive you, man. And although you see mi deh hype up and rail up so, a so mi tan, you know. Mi tell people the truth. Yeah. Because mi have to express how mi feel. Yeah. The truth hurt a lot. And people don't love the truth. But mi nah change. Mi nah stop tell people the truth. So it's either you change or you don't deal with me. But I am that kind of person. Mi child, and when you going to the supermarket, because mi and you, we go together. I hungry, you know. A hungry, man. I don't worry yourself. Liquor weh mi drink, man. You nah drink no more, you promise me, right? I don't want you to drink it. I will try. I'm gonna cut it down. If I used to take four, I cut it down and cut it down until I stop. Okay. Okay, well, we are in this together, Daddy. All right, mi daughter. Oh, Lord. So where we gonna go now? Oh, you mean where we going? We going, yes, that's where we going. But mi haffi go change off. Tell a dem a rag clothes, you know, Daddy. I hope you can buy me two dress. No worry yourself. When we go up on the road, I will sort you out, right? Okay, thank you. A Ethic alongside Sister Petra. give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle di fire in mi, Lord Jesus. Tingle di fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle di fire in mi, Lord Jesus. Tingle di fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right